Dhaggete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu angariufenna ingabi dhibilo yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawa usurretai Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredainonai ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini anninkenna mootichinke maassamiha ikko techo barra haa'ne shinqoommohu roso lamala ikkawo Maganu eltoyi yannate halaale marrote maxaafi giddo yaanno birxichinni bayiru birxichinni sasu agani roso hananfe techo lamalki lamalara hee'noommo yaate lamalki roso haa'ne shinqoommo. Baxantino roduuwa konne roso qixxeessineemmo woyite gobbanke giddo daganke mereero noori lowonta huluullisaarichi no. Kayinnilla Maganu albaanni huuccattote shiqanke Magano woshshanke diagurreemmo. Maganuno macciishshanketa kaa'laonketa agaraonketa busha hoolaonketa ammanneemmo. Maganu maassamiha ikko. Techo birxichi techo lamalki rosi birxichi yaannohu hajajonna elto ወይም አማሩ afiinni እና ጸጋ yaanno birxichi afi'reyo hattono ingilizete afiinni law and grace yaanno birxichi afi'reyona konni birxichinni techo xiinxallonke assineemmoha ikkawo hajajonna elto ወይም ህግና ጸጋ ወይም law and grace yaanno birxichinni yaate. Techo xiinxallo assineemmohu ፓስተር በየነ በራሲሁ ካናዳho Edmontoni kataminni hattono ani Atikilti Isaayyaasihu Wodiidi Koorira Suwoni kataminni mitteenni ikkine ikkawo Maganu kaa'laonketa ammanneemmo. Techo qummeessi haaraminohu Galaatiyu ወይም Galaatiya yinayi Maganu qaali giddoyi haaru gondoori giddo yaate Galaatiya lamenna lemina mittete ani ikkawo Maganu qaali togo yawo. Maganu elto qacce diqoleemmona xalalle hajajote widoonni daggaha ikkoommero Kiristoosi horoweello reyinona yawo. Phaawuloositi tenne coyi'nohu Maganu elto qacce diqoleemmona xalalle hajajote widoonni daggaha ikkoommero Kiristoosi horoweelo reyinona yawo. Tenne አማሩና እንግሊዝኛ afiinni nabbambe hingeemmo። የተወደዳችሁ ወገኖች ይህን ጥናት የምናደርገው ከኢትዮ አጋፔ ነው። እግዚአብሔር ረድቶን ሰባተኛ ትምህርትን ይዘን ቀርበናል። የወቅቱ እውነት ከዘዳግም መጽሐፍ በሚል የሶስት ወር ጥናት ውስጥ ማለት ነው። የሰባተኛ ጥናታችን ወይም ትምህርታችን ርዕስ ሕግና ጸጋ የሚል ሲሆን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከገላትያ 2:21 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ የእግዚአብሔርን ጸጋ አልጥልም፣ ጽድቅስ በሕግ በኩል ከሆነ እንኪያስ ክርስቶስ በከንቱ ሞተ ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች ጥናታችን በሲዳምኛ ቋንቋ የሚቀጥል ይሆናል ከኢትዮ አጋፔ። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እና ሌሎችም በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ይዘት ስለሚጠና እናንተም በምትችሉት ቋንቋ ይህንን የእግዚአብሔርን ቃል እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ስለ ሕግና ጸጋ የምናጠና ይሆናል በዚህ ሳምንት። ይህንን ጥናት በምናዘጋጅበት ጊዜ ግን የተወደዳችሁ ወገኖች በሀገራችን ያለው አጠቃላይ ሁኔታ መልካም አይደለም። ጦርነት አለ፣ የተለያዩ የሚከብዱ ጉዳዮች አሉና ይህንን ሁሉ በእግዚአብሔር ፊት በጸሎት እያቀረብን ጥናታችንን እናደርጋለን። እግዚአብሔር አገራችንን፣ ሕዝባችንን፣ ምድራችንን እንዲፈውስ፣ እንዲጠብቅ፣ ሰላምን እንዲያወርድልን በጌታ ፊት እንሆናለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. By God's grace, we are doing amazing study on the book of Deuteronomy. We are studying about present truths in Deuteronomy, and today is lesson 7. So, lesson 7 title says Law and Grace, and the memory text is taken from Galatians 2:21. It reads like this: I don't set aside the grace of God, for if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. This study will continue in Sidama language from Ethio Agape, but the same study or the same content is available in English, as well as among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, and many other languages of the world. These lessons are available in television, radio, as well as various online media outlets. So please select the one you speak or you access better, and let us study the same content about the grace and the law. We also are in prayers for Ethiopia, because right now the situation is really stressful. So our country, our people, our land are in our constant prayers. God bless you. Baxantino roduuwa kowiicho mitto qummi assine hasi'neemmo muli yanna giddo mitte lame lamala ikkitawo yanna giddo duucha Facebookete friend request woyim jaaloomu xa'mo daggayi noonke. Lowo geya hagiidhinayi hee'noommo, duuchano danchummate dawarrayi accept assinayi hee'noommo, confirm assinayi hee'noommo. Kayinnilla mite mite hedo kowiicho kayise sa'a hasi'neemmo. Ethio Agape Maganu qaali xiinxallo ayyaanaame teesso woyim miidiya ikkasente gede mite mite qorowo assa hendeemmo. Lawishshahono iillitaonke jaaloomu xa'mo woyim friend request haarankera albaanni balaxe ninke jaalla ikkiyohu ledo jaala ikka woyim mutual friend la'neemmo. Hatte heedhonna kiirono naggito tonnu manchi lemu manchi ki'ne ledo mutual friend noo'ne yaannoha ikkiro automatically hatte adhineemmo. Giddo hinge nafu e'nummokki profile la'nummokkinni hatte jaaloomu xa'mo adhineemmote hatte yannankura. Hattono roore yanna xa iillitayi noonke jaaloomu xa'mo woyim friend request woy umi yannara Facebookete teesso fa'nitiyo woy kayi albano fa'nituro mittoreno poste woyim share assitiyo ikkiro roduuwiwiinniiti. Tini jaalooma rahe haarate huluullissaanke. Dihaa'neemmo yaa ikkikkinni duucha common woy mutual friend afi'noommohu gede woy ayyaanaame borrubba ayyaanaame hedubba post woyim share assaahu gede techo fa'nanteyo Facebookete teesso friend asse haarate shiimare qoropho hasi'neemmo yaate. Mito mito haa'noommo jaaloomano galagalle uurrisate woyim block assate murroommori no. Mayira ayyaanaamenna hattono dagoomitte ayirrado amanyoote sa'awo hedo wortanna woy sufissanna yaate. Eweli ba'o, eweli reyo, eweli woshichoho, eweli togooho yitawori no. Ethio Agape kayi dihattoo hedo sufinsayi teessootina Maganu albaanni danchumma shiqinshayi danchu amanyootinni ayyaanamu amanyootinni gamba yinayi teesso ikkiteyo daafo hakkuri block assinoommorino noota kullammo'nera hasi'neemmo. Hakko daafo baxantino roduuwa dandiitiniro jaaloomu xa'mo'ne ninkera so'nera albaanni ninke jaalla ikkiteyore ki'neno affinoyire heedhuro ledo jaalla ikkitinoommero faayya mutual friend afi'nummoro lowo geya hagiidhineemmo. Ikkano hoogiro mite mite ayyaanaame hedo wortiniro woy post assitiniro woy share assitiniro danchu richi hattee teesso aana ofollaata ammanne ki'ne haarate hasi'neemmo yaate. Aliidi lamina ikka hoogiro mittorichono share assitinikki woyim post assitinikkinni fa'nitinanni heedhine Itiyo Agaappe ledo jaalooma kalaqa hasidhinirono dandaamaho. Woloota assa hoogginiro dineemmo'nena kayi hattooha ikkaa woyite dimulla friend request soha calla ikkikkinni message woyim sokka sokkininkero ani ewelo yaamameemmo woyim yaamameemma ki'ne ledo ayyaanaame mittimmayi jaaloomi friend ikka hasireemma daafo woyim hasireemmo daafo tenne jaaloomu xa'mo'ya haadhe''e. Ane widoonni Facebooke'ya aana ofollaworichi woy post woy share asseemmorichi ayyaanaame hattono dagoomitte amanyoote sa'a ikkiho yitaa hedo wortininkero ammanne baalanka haa'neemmo yaate. Hatto ikka hoogiro kayinni tewo fa'nantewo teesso tewo friend assine haa'nummoro wolootu inte gede addi addire garire ikkeworicho ayyaanaame bikka ikkawokkiricho sufisi gedensaanni bilooki assano dancha ikkitawokki daafooti. Lowo geya banxeemmo'ne maassamme. Tenne Shalom telekonferense qummi assine hee'noommo albinku assine hee'noommo daafo dandiitiniro la'inara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Paaster mootichu maassirohe techo lamalki roso haa'ne shinqoommohu Law and Grace yaanno qummeessanke woy memory text ledo la'noommo. Law in heaven gordoho seera yaanno woyite Maganu qaali mayyaateeti? Hattono Law in Deuteronomy marrote maxaafi giddo seera hiitto la'neemmo? Konne shiimare addiha ikkeo qaaleno ati giddo higge e'e la''attonke. Letovlak hattono a slave in Egypt Gibitsete borojjicho yitawo hedonna hattono not for your righteousness diki'ne xalalle diki'ne danchumma yita hedo kayisattonke ikka yaate. Paaster mootichu maassirohe techo xiinxallo ati Maganu albaanni huuccattote shiqishittonke gedensaanni dawarote widira higge atto maassami. Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni baalanka keere heedhinoonni yeemmo'ne. Techonke xiinxallo lamalkite balanxe Magano huucci'neemmo. Maganonkenna Annanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Assootikki baalaho galatami, eltokki baalate galatami. Kalaqoottonkehu kalaqqe hunoottonkekki hasiisaankere baala oottonkehu ateeti. Uddi'neemmore, inteemmore, angeemmore te alame aana hasiisaankere oottonkehu ateeti. Tenne uulla heeshsho gooffawote nafa hegere heeshsho Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni qixxeessoottonkehu ateeti. Woshshoottonkehuno ateeti. Baxillekki wolu ledo beeqqinammora dooroottonkehuno ateeti. Galatami Mooticha, ninke atereeti, hee'nummorono atereeti, reyinummorono atereeti. Ate danii kalaqqammoommo daafira atereeti, mundeekki beettikki Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxammoommore ikkinoommo daafira atereeti. Xa mereeronke leellattora konne roso addi assite wodaninkera xawisse leellishattonkera ane suume surre'ya ati kisattora macciishshitaere ati maassirattora huucci'reemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni ameen. Zedaagimi matsaafi aanaati hee'noommohu. Techo lamalki xiinxallooti hananfayi hee'noommohu lamalki xiinxallo yitaahu Law and Grace Ingilizanyunni eltonna higge woyim higgenna elto Higgete daafira, eltote daafira. Eltote yaanno qaale wona yuummo gede grace yaanno qaaleeti yaate, ጸጋ አማርኙ ቃል እና መጽሐፍ ቅዱስete rosaano higgetenna eltote mereero noo badooshshi maatiro ikkiyote lowo geeshsha mitu qarrantanna la'neemmo. Mitu eltote calla gantoommo daafira higge dafiiffa, mitu higge agadhineeti ganteemmo ikkina elto mayinte yitaari wo'miteyo yaate. እና xa techo la'neemmohu gatanke likkete eltotenniiti yaa mulla mayyaatete eltote yaa hasiisannonke hasiisaakkiho cubbaataammaho diinisira mootichu Yesuus Kiristoosi uyino elto mulla hii'e yee diassinoonni loosirana diloonsoyi loosira kaffalloyi damoozaati woy danchu mannira ikkikki bushu manni Maganuwi xeertire keeshshiyo matsaafu yaanno gede ikkiro gana isi diinna ikkine hee'neemmo diinasi baxiyo yaanno Yesuusi. እና hasiissannonkekki wolete hasiisaakkire uyineemmori dino mannaho. Hasiisaakkire yaa mayyaate? Hasiisaasiri hakko manchira usurama hasiissannasi mulla tidhante harini akkiro hatte eltote yaate. Hatte eltote yaate. Usuraho isira hasiisaasihu, ba"ate isira hasiisaasihuna gatini yaa ikkiro hatte eltote yaate. Mootichu mulla uyino yaate. Ninke uminkera assate dandiineemmokki isi ninkera assiyonkereeti eltote yaate. ጸጋ ወይም ግሬስ ነው። Anera kulate nafa ayirriyoe qaale hiisse kuleemmoro nafa diafoommo qaale na eltoteeti gatanke loosu ikkoommero ane digateemmo, aye digata, ayeno manchi beetti loosisinni digata. Mito mitote beetekiristiyaaninke su'ma gannayi lowo geeshsha naaxxineemmo beetekiristiyaaninkenni ani tenne beetekiristiyaaneeti ani beetekiristiyaanehona beetekiristiyaane hasiissaana gatisaankete beetekiristiyaanete abaaloota ikkinoommo daafira dikki. Higge agadhinoommo daafirano dancha looso loosa hasiissaana dancha looso loonsoommo daafirano dikki. Gata eltote Maganu elto callate yaate. Hatto yuummohu gedensaanni eltote gata Maganu higge hiiqqinammora fajjitaankeyya eltote gateohu xa gatummona xaanni kayise baxummo gede heereemmo Maganu higge baxummo gede hiiqqeemmo kadeemmo lekka'ya yaate dandaanno matsaafu hattee kulaankeyya yiniha ikkiro elto higge hiiqqinammora duyitaanke difajjitaa. Higge hiiqqine koye ani xa manja faqaadu nooe mito mito noo'ne gede yaate. Kunaati fiqaadi'ya yaate dandiino. Mayiraati konne makiina amadde noottona da"atto yiniha ikkiro ani ma di konne woraqata afi'noommo yeemmo. Maganu higge hiiqqe ani dieltote gatoommoho yee elto hattee faqaadu woraqati gede leellishate didandeemmo yaate. Manna ishinoha sore manna ishinoha sorote shoommo yee wi'leenna afummokkiiti yadagaho yee wi'leenna harixa yine fajjinoonnihu tenne manna shaanni haraho hakkiinni kayise eltote gateyo daafo hari yinoonnisi daafo taa gasheemulla roommona taano sheemmo yaanno dee'ni xaanni kayise layiraaheti haraahu yaate layiraahu haraahu yaate. Na Maganu elto Maganu higge heeshshi assine la'neemmo gede diassitanno. Eltote gata eltote gatehu Maganu higge heeshshi asse dila'anno. Phaawuloosi eltote gatate daafira bayiru rosiisaanchi Phaawuloosiiti. Phaawuloosi mayyaanno Roome 6:31 aana xa ammanate gantoommo daafira higge hiiqqineemmoni dee'ni yaa isi qole dee'ni dihiiqqineemmo yaate. Higge kaajjinsheemmo jawaachinsheemmo ikkinnina dihiiqqineemmo yaa. Eltote gatehu Maganu higge hiikka. Umi Qorontoosi 29 la'nummo wote koye mannu gatate hasi'riha ikkiro Ayihudootu woganni barcumate hasiisaasi yite Phaawuloosi ledo kirikire kayissanno. Hakkuriha mayyaanno? Barcumano ikko barcuma hoogano ikko kaphu hakku. Mitto gatankera assaardino yihu gedensaanni maati hasiisaahu yee Maganu higge agadhate ikkinina. Maganu higge agadhate ikkinina. Barcumano barcuma hoogano. Waaga dafidhino. Waanna hasiissaati Maganu higge agadhate. Phaawuloosiiti togo yinohu. Umi Qorontoosi 29. Hakkiichi sayise xaano Galaatiya 14 Mootichu Yesuus Kiristoosinni widoonni ikkite baxillunni loossaa ammana ikkinnina barcimano barcima hoogara afidhinori dino. Loossanno baxilluyi loossanno loosuyi leeltawo ammana yaate. Konnira loosu Maganu hajajama eltote gattiyorira hasiissaate yaate. Gattinoonna baxxini gede ikke yaanno wongeeli dino. Xa gattinoonnina gattinihu gedensaanni baxxini doogo hadhe yaanno wongeeli dino. Umi Yohaannisi 3 4 la'neemmote fooliishsho 3 kiiro 4 la'neemmote higge hiiqqa cubboho yaa. Cubbu maati? Cubbu higge hiiqqate. Maganu higge hiiqqate. Ganteemmohunna gantoommohu higge agadhinoommo daafira ikkikkinni eltosinniiti. Kayinnilla gantummohu gedensaanni gatinohu eltote gatinohu Maganoho hakkuyi gatisihura noosi ayirrinye noosi baxille leellishahu ishi maahoyye yee isi fajjo ayirrisatenniiti yaate. Hatto yummo gedensaanni teyo la'neemmo mitte maati higge gordoho nafa noote. Musera Maganu higge tsaafe aara albaanni gordoho nafa noote. Maganu baxilleho. Baxillu Maganu amaleeti, Maganu amanyooti baxilleho. Hakkoye Maganu amanyoote ikkino baxille Maganu ninkera leellishino baxillira ninkeno Magano banxeemmota hajajamatenniiti leellishammora hasiisaankeho yaate. Ninke disaadate, ninke manna. Saada kalaqamu higge afidhinonsa uminsa, kayinni mannu gede Maganu iimi daggino higge diafidhino saada. Ninke Maganu higgenni galleemmo manna. Shitinoonte, soorritinoonte, kaphunni farcidhinoonte, rodii'neha jaali'neha yortinoonte, togoo higge galaaho manchu yaate Maganu ammani. Ikkina saada dikkinoommo ninke, saada hattoo higge diafidhino. Mannu kayinni hattoo higge afidhino. Manna calla ikkikkinni sokkaano nafa afidhino hattoo higge. Lusifeeri daafira coyi'rayi Hizqeeli 28 Hizqeeli aana daafira Lusifeeri daafira kifile aana mayyaanno 28 fooliishsho kiiro 14 14 la'neemmo wote Lusifeeri ikke iimi uuta kulayi ani kalaqamittonkunni kayisse cubbu leellahe geeshsha kuno leelta kuno anfahe geeshsha cubbu anfahe geeshsha ati keeraancho xalalaho yaa xalalaho hundakki gedensaanni cubbo bunshe kuno anfahe geeshsha yaa cubbo loositto yaa cubbo loosi higge hoggoommero cubbo loosa deedha cubbo loosoottonoonnihu higge noo daafiraati hattee higge Maganunnita hiiqqeyo daafiraati. Cubbo yaa umise higge hiiqqate. Konnira iima nafa higge. Xa koye woy woraqatu aana woy kinchu aana borreessinoonnita ikka hoogate dandiitawo ikkina wodaninsa giddo borreessinoonnita ikkate dandiitawo ikkina iima nafa gordoho nafa Maganu sokkaano. Gashshaanote higge no. Sokkaano Maganoho Maganu fajjo assiteeti iima heedhawo yaate. Fajjokki iima ikkitewo gede tenne uulla aanano ikkito yineemmo. Hatto neeti huucci'neemmo. Fajjokki iima ikkitewo gede koye tenne baattorano ikkito. Iimano Maganu fajjo afidhino Maganu higge no. Sokkaano hatte higgeeti galtawo. Tenne uulla aanano Maganu baxxini gede heedhe baxxini gede hadhe eltote gattinoonnina yee mitte higeno mannaho dikulino. Iimano uullano higge no. Hatte higge hiikka iimano uullano cubboho yaate. Cubboho yaate. Layinkihu la'neemmoti higge Oriiti Zedaagimi maxaafi giddo yitaa hedo aana la'neemmo. Oriiti Zedaagimi maxaafi Israeelete ooso Maganu eessansara hexxo uyinonsa baatto Kenaani e'ukkinni balaxe hakkiichira e'inanni wote togo togo ikkitine heedhe togo togo ikkitine heedhe yaanni Maganu Muse widoonni qole hige Israeelete ooso seejjiyo hadhaa doogo kuliyonsa mammariya uyinonsa yaate. Na hakkoyeti Zedaagimi maxaafi kula hakko hatte seejjo giddo Maganu higgeno no. Maganu higgeno no. Zedaagimi lawishshaho mite mite kayisate Zedaagimi 4:4 la'neemmote Museno Israeelete ooso albaanni woriyooti Maganu higge tenneeti. Hatte gobba e'inanni wote wole daga gede ikkitinoonte, higge afidhinokki daga gede ikkitinoonte, higgete galtawo daga gede ikke yee balaxe kulanna la'neemmo. Zedaagimi 12:15 naaxxattokki gede hajajosino guranna qiniitera higattokki gede yee isira aterano oosokkirano ate mereerono oosokki mereerono albira yaate. Kuni maxaafi mereero'ne ikko yaa naaxxaakki gede hajajosiwiinni guranna qiniite higaakki gede isiranna oosose Israeelete ooso mereero seeda diro moohaa gede maxaafu kuni maxaafi isi ledo ikkona dirosi wo'ma konne maxaafa laona higgete maxaafaati hakku yaate. Hatte higge ayirrinsiha ikkiro Maganu higge afi'nanni atoote. Ayirrisa hoongiha ikkiro kayinni Maganu higge kandiha ikkiro iillitawo rumo Zedaagimi 26 la'neemmo yaate. Dimittowa callaati. Fooliishsho sajjoo kiiro 10 la, fooliishsho 31 kiiro 12 la. Na Maganu higge maahoyye yaa Maganu higgera hajajama abbitahu atootun. Atootun. Keerun. Keerun. Agadha hooga abbitaasi rumuno xiwanuno qomamanno. Maganu higge ayirrisa umoho xaqqantawo. Balaxe umo'yaati. Maganoho hajajama di Maganoho calla ane umi'ya shitooti soorritooti kaphuyi farcidhooti jaalikkiha yortooti tenne la'neemmote mannu hattee Maganu higge ayirrisoommero tini alame hiittoota ikkitanno. Nafaru hiittoo nafara ikkawo. Maate hiittoo maate ikkitanno. Mannu tenne Maganu higge Maganu ledo yinota maahoyye anna'ya yee Maganu higgera galoommero atootuna hiittoo hudaano keeruna hiittoo hudaano usuru mine nafa deera mooru nookki daafira shaa nookki daafira soorro nookki daafira ku ko'ee diqasaa yaate. Mannu Maganu higge ledo sumuu yee haroommeha ikkiro na Zedaagimi maxaafi yaannohu tenneeti yaate. Israeelete ooso gondooro afidhino manna Maganu ledo Maganu higge Gondoorinsa bisooti yaate. Maganu higgera hajajantaa wote ikki wote qaaggaarichi mittu taaga Gibitsete gobbanni ayeti tenne higge uyinkehu? Tenne higge uyinkehu Maganu taaga Gibitsete gobbayi borojjimmate fushshinkehu. Borojjimmate Gibitsete gobbayi fushshino. Kuni lowo wulata. Lowo wulata. Baara lamewa beehe fushshino. Diininsa baaru giddo gemmantino. Insa moola darga kaxxite fultino. Iiminni mannaho yinanni sagale dirtannansa attaati hadhinohu. Kinchuyi wayi buqqise fulannaati agga hadhino. Kunnira ayeti tenne higge uyinonsa taaga Gibitsete gobbayi borojjimmate fushshinsaho yaate. Hakko baxillete, hakko wulataati. Di gattarate Gibitsete fulte ka'yo. Di Gibitsete fultarateeti Maganu hajajantahu fulte ka'yo. Xa hajajantahu taaga Gibitsete fushshinsahu Maganu hakkoye Magano dadillisate dasiisa. Hakko Magani baxillirate hajajosi Maganuta agarta. Ninkeno diganteemmo yineeti gatanke eltote hii'ne gana cubbataammu ammanatenni calla Maganu elto adhinoommo ninke isenniiti ganteemmo. Gantummo gedensaanni kayinni hakku gatisinkehu uyinonketi higge baxillisi ka'nohunni iso dadillisate hasi'neemmokki daafira assineemmo danchumma baala hakkiichinni ka'inote yaate. Ganteemmo dinge agadhineenna gantoommo daafira agadhineemmo gatanke eltotenni. Roome 6:7 ayino manchi beetti higge agadhate ikkikkinni ammanate gatannota kaajjinshe kulle. Higge agadhatenni ayino albasiinni keeraancho ikkate didandaanno. Didandaanno. Dikeeraa'mate agadhineemmona keeraa'minoommo daafira. Digatate agadhineemmo Maganu higgena gantoommo daafira. Gatisiyonkehu assinonkere isi fajjo assineemmo yaate. Dandiinummo geeshsha. Higge agadhineemmo neemmote wo'munni wo'ma agadhine didandiinoommo. Aye didandiinoommo. Dandiinummo geeshsha kayinni illenke la'anna wodaninke kulanna Maganu higge lekkanke kaxxine diwuri. Gatanke eltotenni yitine banxummo gede dee'ni. Maxaafatte difajja. Na Yohaannisi Wongeela 14 15 baxxini'a ikkiro hajajo'ya agadhe. Baxxinannie yee xa'midhino mayyitinanni baalunku ee mooticha'ya banxeemmohe yitineemmo. Anino ki'ne baxxinanniha ikkiro hajajo'ya agadhe. Hajajo'ya agadhe. Israeelete oosono Maganu hajajo agadhitawo wote taaga Gibitsete gobbara di badhe halangi gannannanke loonseemmo manni. Soodoy jammarre hashsha geeshsha mannaho loonsayi galleemmo manni. Borojjimmate hee'neemmo mannaati. Di Maganu wolqasi cigilesinniiti fushshinkehu. Hakkoye Magano xa asse yee isi kuleyonkere assine isi fajjo wonshine hatto assineemmoteeti. Ikkina Magano baxxaa daafira ikkina Gibitsete maa fulte ka'yo di borojjimmate fulatete assitaari dino yaate. Sayikki hedo la'neemmoti maati? Higge iima no yinummo umita layikkita higge Zedaagimi maxaafi giddo hiittootero la'nummo. Sayikki hedo la'neemmoti maati? Dancha ikka hige yitawo. Maganu higgesi aannote mayyaanno መልካም እንዲሆንልህ ያኔ አናት ነው ዳንቻ ክታብ ብሉይ ኪዳነት Maganu mitu mitu manni ብሉይ ኪዳነት Magani kaajjadoho. Rabbisiraaho, faradaho, hunaaho, shaannoho. Addis Kidaneteetilla Maganu faayya baxilleho Addis Kidanete Maganu. De Maganu akkalu gondoora Bulu Kidanete no, haaru gondoorano Maganu ikkiwote baxilleho. Bireno baxilleho, xaano baxilleho, albirano baxilleho. Baxille callaho Maganu amanyooti. Addis Kidanehuno isooti, Bulu Kidanehuno isooti. Maganu isooti. ዘዳግሚ መጽሐፍ 10 kiiro 1-15 geeshsha nooha la'neemmote Israeelete ooso worqetenni loonsoonni siitira konneeti Maganinke yite guluphite magansidhuute hakkoye angansa looso Maganu hanqeyo. Museno hanqe angate amadeyota higge Maganu higge lamu kinchi aana borreessanteyota hiiqqeno Maganu dihanqeyose hatteera. Mayira Israeelete ooso Maganu ledo e'eyota xaaro hiiqqiteyo daafira kinchu hatte hakko kinchi hiiqqama Maganunna mannu mereero noo xaaro hiiqqanteyota leellishshata ikkiteyo daafira Maganu dihanqeyo Muse. Kayinnilla likkete Israeelete oosono hanqeyona hegera dihanqeyo Maganu. Hanqeyo gedensaanni galagale Muse mayyinosi tonnikki fooliishsho Zedaagimi la'neemmote ati taaga uummoheta kinchu aana borreessanteyota taaga uummoheta ajajo galagale eemmohena hattee ajajo worranniha taabota loosi yee kuleyosi. Galagale uyinohu mayiraati? Maganu gatona. Taaga jajanteyokkire, taaga Maganu higge hiiqqiteyore, taaga Maganu yiinkere baala assineemmo yituu gedensaanni angansa loosira guluphite sagaddeyore gatona noo daafiraati galagalte Maganu layikkita qole hajajosi uyino. Mayiraati Maganu hajajosi uyinohu? መልካም እንዲሆንልህ dancha ikkae። Xa ለምሳሌ ontikki hajajo aana annakkinna amakki ayirrisi yiihu gedensaa mayira dancha ikkae umikkira umikki maassamatto heeshsho ikkae umikkirate እና Maganu higgesi mayira uyiro kulanni Maganu higge agadhiro mannu umisi heeshshosi woyya afidheyota ikkitanno. Heeshshosi dancha ikkitanno Maganu higge agadhiyo daafira. Agadhitaakkirinninni agadhitaari heeshsho Maganu higge agadhitaari heeshsho keerunnite, salaamete, raare diheedhawo minensa qachinsa manna shitaakki daafira, aggaakki dimbitaakki daafira, sooritaakki daafira, kaphuyi farcidhaakki daafira Maganu higge agadhitaari nafarinsa keere yaate goxxe galte. Zedaagimi 10 kiiro 12 እና 13 Israa'eeli yaanno Maganu. Xaano Maganu annakki waajjatto gede doogosirano haratto gede Maganokki baxatto gede wo'mu wodanikki wo'ma hedokki iso guwisiratto gede መልካምም እንዲሆንልህ dancha ikkahe gede danchurichi ikkahe gede dancha ikkahe gede teyo ani kuleemmoheta hajajo'ya siraata'ya agadhatto gede yaa mayira umikkira heeshshokki woyyiteyota ikkitanno asiratta. Hanni kulle Magano ammantinoonni Magano ammantinikunni heeshsho'ne diwoyyiteyo? Maganu higge agadhitinanni wote agadhitinoonni daafira goxichi'ne dancha dikkiyo? Maganu higge hiiqqiteyori hashsha diiwe goxxaawo wodaninsa masannaati gadhaawo masanna goxe digalta. Massayi hadhawo yaaddayi heedhawo qachinsa raarenni baattonsa mundeennite Maganoho hajajantaakki manni baattonsa mundeenni koyeno ko'ono waamma la'nay ko'ono koyeno baala waammate kiironsawa roorta Maganoho hajajantaakki manni Magano hajajantaariwa Magano hajajamaahuno tenne ulara reya dandaannono yannasi iillitukki reyannohu kayinni reyo batidhahu kayinni raare batidhahu kayinni wi'la batidhahu kayinni Maganoho hajajamaakki manni usuru mini batira usuru mine wo'me kichee wo'maahu Maganoho hajajaakki manni batidhu dargaati. Salaamete keereho coyiraahute sununni xono cancu dino Maganoho hajajama. Kunnira Maganu higgesi uyinohu ate umikkira yeeti. Umikkira anerano yeeti. Higge Maganunniti huxxa ikkite hattee higge giddo heeraahu huxxu giddo noo manchi gedeeti yaate. Gola ikkitahera huxxu giddo noo manchi gede gola ikkitahera shitooti, moortooti, sooritooti, kaphuyi farcidhooti, jaalikki mine yortooti tenne agadhinayi wote ate keeraanchimma lexxitaa security lexxitaa yaate. Wi'late wi'la ajjayi ajjayi hadha hindiiddo ajjayi hadha mundee duna ajjayi hadha gibbo ajjayi hadha Maganu higge agadhaa manniwa yaate. Danchurikka hegede hasirissaasino Maganoho hajaja. Xa teyo hajajote daafira sabbakayi noommohu digateemmote gatate kontekste dikki. Mittee hadhaate Magano ammanna ammane eltote gatanna gantihu gedensaanni hajajamatti ammananke halaalaancho ikkiteyoota leellishshaate yaate. Ammananke halaalaancho ikkiteyooti leeltahu mayinniiti? Hajajamanke. Woleno la'neemmoti maati? A slave in Egypt yitaa hedooti. Gibitsete baattora borojjicho. Magano hajajantaoti Israeelete ooso qulli yaansara hasiisahu taagansa borojjimma. Taagansa borojjimma. Mayira so isira hige dihajajameemmo. Borojjimmate fushsheewohura Gibitsete borojjimma. Xa borojjimma maatiro xaa mannira ninkera dileeltanke lowo geeshsha. Borojjimma lowo geeshsha bushate. Borojjicho saante diwina. Zibaantaayir dino mulla loosa heera borojjicho. Gannanna badhe ganna. Borojjichoho saada agorine ditinsay. Afire leellata reyannosi. Borojjichu 7 saate loose bakka ikkeyo yemina dara loosayi hosa. Mootichisi ei yiisikki dea. Mootichu miteekke qarramiha ikkiro woleho hirasira dandaanno. Amanna beetto badeno hirasira dandaanno. Hattoo borojjimma giddo noo manna Maganu keere fushshu gedensaanni ti hajajo uyinonsahuna Israeelete ooso Gibitsete gobbayi fulansa Zadaagimi maxaafi giddo dimitte hige lame hige matsaafu hige hige kulaha Zadaagimi matsaafi. Hawate dandiinannikki kul ikki wote hedate qaagate hasiisaho wulataati hakku wulata borojjimmate fula. Insa calla ikkitukkinni oosonsa ooso daggawa ilama baala habbara dandiitannokki wulataati. Mikiyaasi 24 aana Gibitsete fushshummo hebe borojjimmate baattonni woxxummo hebe hiikkine ambayatte taaga Gibitsete fushshiehu. Borojjimmate fushshiehu teo anera goddaataricho ane gawajjaaricho assi yaannoe Maganu de ane daafira uurra Maganu ane danchare calla hedaa Maganu iseraati Maganu higge hattee qaagganniiti Israeelete ooso Magano hajajamate hasiissanno. Hagiidhitayi duha assite la'ukki hatto assiteeti hagiidhitayi hajajantara. Ishshi xa uminkewa hinge la'no. Ninkeno ditenne baatto Gibitsete borojjeetina ninkeno borojje cubbu borojje reyote qixxaamboommoreeti baate qixxaamboommoreeti reyonke mootichu yee mootichu reyonke ree ninke anga mora hasiisannoha hanqu finiincho anganke haare isi age hadhe xa yinonkere. Gibitsete ooso Maganu eltonni borojjimmate fultu gede ninkeno hatto ikkine borojjimmate fulloommo. Maganu ammannoommo. Borojjimmate fulloommo manni diborojjimmate fullammora yine xa gantammora yine gantoommo daafira borojjimmate fulloommo daafira laakkitatte borojjimma de'no. Maganu yeeqqa borojjimma ea. Laakkita galagalle uminke aana hakko kambara yodhine gantoommo daafira. Israeelete ooso Gibitsete fula ninke fula leellishshanno. Iseraati haaru gondoori giddo Israeelete fula daafira haaru gondoori hige hige kulanno. Ibraawuyaani 15 28 aana moola baatto aana fultiyo moola baatto Ertiru baara ammanatenni fultu yanna baara fultu. Moola baatto baaru lamewa beehame yaate. Hatto yihu gedensaanni Gibitsete ooso kayinni Gibitsete manni kayinni yaanno egemmantu. Wona Israeelete ooso fultanna la'u wote ninkeno fulleemmote daggeyo insano fultara wo'naaltayi yaanno መጽሐፍ። የግብፅ ሰዎች ግን ሲሞክሩ ተዋጡ። ግብፅete manni kayinni baara fulara wo'naala egemmami yaanno. Maganu ooso hattee heddanniiti Gibitsete borojjimma fultuta heddanniiti Maganu hajajan ninkeno hattooti yaate. Maganu elto Gibitsete borojjimma fushshite fooliishshiishshiyonkereeti fooliishsho afi'noommoreeti. Konnira baxillisira qolleemmo wulatisira qolleemmo maati wordi maahoyye fajjokki ikkito ati yoottota ishi assineemmo yine Maganoho qollanni tenneeti yaate. Israeelete oosora mayyiinsa Maganu ki'ne xa tenne Kanaane e'inoonnihu Maganu ki'ne doorino'nehu diloosi'ne dancha ikkeenna loosi'nenni ka'nohunni dikkiyo Zedaagimi 9 la'no kiiro 1-4 geeshsha nooha la'no loosi'nenni ka'nohunni dikkiyo horo Maganu Yisaaqi Abiraami ledo Yisaaqi ledo Yaaqoobi ledo e'eyo gondooru noo daafira xaaro noo daafira eltosinni ka'nohunniiti tenne baatto Kanaani ki'ne eessiyo'ne hakko heedhaa manna kayise hune shorre hune ki'ne hakko woriyo'nehu mannu woyyitinoonni heereenna dikki woy kiiro'ne batidheenna woy ki'ne amanyooti ammana'ne dancha ikkiteenna dikki. Ninke gatano hattoote yaate. Abiraami daafira coyi'rayi Abiraamino Magano ammani ammanatino keeraanchimmate kiirantusi. Roome 4:3. Abiraamiti keeraanchimmate akkaawunte fano ikkitu wote mitte saante nookkita ikkitu wote Maganu Abiraami akkaawunte giddo umisi keeraanchimma wori. Accounted his righteousness. Maganu umisi keeraanchimma Abiraami akkaawunte giddo. Xa Abiraami diloososiiti Maganu kiirinohuna ammanasi kiiri. Ammanasi lae keeraanchimma isira uyinosi yaate. Hattee Maganu kiirinosi keeraanchimmanniiti Abiraami gade. Ninkeno ganteemmohu kiirroonninke Maganu uyinonke keeraanchimmaati. Ane umi'yati keeraanchimma'ya akkaawunte fano ikkitu wote Maganu hattee fano ikkitinote busha akkaawunte'ya giddo gatissaekki keeraanchimma lae umisita yaate. Gedensa firdete barra di ane keeraanchimmaati la'nayi Mootichu Yesuus Kiristoosi keeraanchimmaati la'nayi. Ani ammanate hattee adho. Ishi eltosi. Xa asseemmori maati? Galatami Maganu danduummo geeshsha fajjosi asse hagiidhayi. Di duhano duha dikkita isi fajjo hagiidhayi asseemmo yaate. Miteekke ummaa ikkiro maarie Maganu yaanni kae gotti yaate. Eltosi irkire kae galagale qaafeemmo yaate. Xaano ummaa ikkiro xaano eltosi irkire kaeemmo yaate. Wo'naala kae dabure. Afaa heere Maganu fajjo Maganu higge dihiiqqeemmo afaa heere dikade. Tenneeti. Israeelete oosono ki'ne keeraanchimma dikkiru Kanaane e'ino. Ninkeno anno mitto barra Magani'ya kaa'leennae mangistesira leellummoha ikkiro ane keeraanchimma dikkitinokkira leellishshaati. Techo ki'ne albaanni uurre qaale kuloommo daafira dikkino. Buxichoho kaa'leemmo daafira dikkino. Sambata ayirriseemmohu ani Adventistetena isera Adventiste ikkoommo daafira dikkino. Mitturi wole ku'leemmori eltosi callaati. Eltosi daafinni callaati. Baalunkuni gorroo leellinummoro iseeti. Wolere assineemmo baalu assineemmo danchumma baala Mootichu Yesuus Kiristoosinni gantoommo daafira loosiyonke woleta hendanni assiyonkere hendayi calla assineemmo. Ajajammummoha ikkiro. Ajajama kayinni no digattino. Maganu higge digattino tewono. Tewono eltosinni gantoommo eltote gata Maganu higge kande harate woraqata uyitaanke. Tenneeti techonke hedo seekkite kultaankehu Maganu maassiro'ne baalanka. Maganu maassirohe paaster baxantino roduuwa ki'neno maassamme Maganu teo duucha rosiisionketa ammanneemmo su'misi maassaminoha ikko. Mootichu fajjo daggawo lamalara rosu setti haa'ne shinqeemmoha ikkawo rosu settu birxichi heeshsho doodhe ወይም ህይወትን ምረጡ choose life yaannoha ikkawo yaate. Hatte yannara xaandammo geeshsha Maganu elto baalinke ledo ikkito techo roso gumulate ane ledo Magano galanteemmo galanto. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki bayira maarokki bayiru atootikkinna amaalekki daafira galaxxineemmohe. Ninke cubbaataammano ikkinummoro ate ayirrinyi ate hedo xe'noommore nafu ikkinummoha ikkiro dimishoottonke dixeertiroottonke xaano annimmakki anga diriirsoottonke daafo xaano baxilluyi hanqafoottonke daafo. Galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke surrenke giddo, wodaninke giddo noore baala ati afootto. Hakkuyi baalu giddoonni sa'ay heeshshonke kisattora, ate ayirrinyira ikkaare, ati baxattore heeshshonkera kaasattora, batisattora, latisattora, ate hedoyi xeertirore kayinni hunattora, heeshshonke hegerera fushshattora huucci'neemmo. Daganke gobbanke addi assite la''attora, mootichankenna Annanke ate keeri, ate danchumma heeshshonke doyissitara, gobbanke doyissitara huucci'neemmo. Ola, busha duduwo daganke mereero annimmakki ati hoolinke. Banxeemmohe, galaxxineemmohe, macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ate hasidhaahe coyi aana baala leeltayi kaa'lattonsaranna irkisattonsara huucci'neemmohe. Maassami mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Mama.